Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. Hey guys, tabo ba sa amo guys? So, ayan guys, maraming mga tinda dito. Guys. Tabo dito guys. Alas 5. Ay guys, oh. Tabo dito sa aming bayan guys. Guys, tabo. Kapuha ko ba? Lagi. Eh guys, so tabo sa mo guys. Nailit yung guys, so mangutang ko guys. Eh guys, uy, dili konra. Kalahati ra. Yan guys. Guys, hindi pa to puno guys. Guys, si ma'am. Yan guys, so dito guys. Kasi yung bayan namin guys, Kabalian.